Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Masih ketemu lagi sama gue, Bang Jai. What? What the fuck? Di cerita kali ini ada si Surya nih yang ngimpi punya motor. Gimana sih ceritanya? Yaudah yuk, langsung aja kita tonton ya. Eh, tapi jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Biar gue tambah semangat bikin video-video lainnya. Oke? Ingat, subscribe itu gratis dan mudah banget loh. Mang, gue minjem motor dong, Mang. Ke depan buat beli gorengan ini. Minjem motor? Bilang dulu sono sama emak. Kalau emak ngasih, gua kasih dah motor dah, bener dah. Eh, dah segala minjem sama emak. Emang ngapa sih langsung minjem sama lu? Apaanan itu mah motor lu? Jangan, yaudah lu pinjem dulu sama emak sono, bilang dulu sama emak, boleh kagak? Kalau boleh pasti gua kasih dah. Yaudah, emaknya di mana sekarang? Gue mau ngomong sama emak. Emak lagi freestyle di Puri Gading. Ini di dapur lah, coba aja cek sono di dapur, ada apa kagak? Yaudah, gue ke dapur dulu dah kalau begitu mah. Lah, lu lagi ngapain sih di situ? Uwa lu ya? Wah, gue bilangin uwa lu ya. Enggak kok, orang Sila udah minta sama empu jengkolnya. Hah? Bener lu. Yaudah, sisain aja jengkolnya buat gua ntar. Uya sendiri di sini ngapain mau minta jengkol juga ya? Lah, gua mau nyariin Uwa ini. Lu ngeliat Uwa apa kagak? Gimana ya Uwa ya? Uwa lagi berburu harta karun. Kalau nggak percaya sama aku, tanya aja sama Mang Jai. Lah, coba itu. Orang nanya betulan. Bohong, awas lu ya. Kalau nggak percaya, tanya aja Mang Jai. Dah mana sih ya emak ya? Dicariin susah banget dah. Yaudah, ntar gua ke Mang Uji dulu dah, gua tanyain yang bener. Lah, ngapa lu suruh balik lagi? Bukannya lu ngomong sama emak sono buat minjem motor? Susah banget dicarinya. Lu niat gak sih? Bener-bener niat gak? Emang lu lagian mau ngapain sih minjem motor? Ono kan motor di sebelah apa baris banyak banget, tinggal milih coy. Hah? Lah coba itu mah motor dealer mang, bujuk dah. Atuh lu minjem motor. Emang kita ada motornya apa? Lah tuh tadi gue disuruh minjem sama emak, ngapain kalau kagak ada motor mah? Lu ngomong sama emak minta beliin motor ya. What? What the fuck? Soal singkong grepes-grepes banget ini, makan belalang kali mah ini. Cabe pada busuk, terong pada layu, pare pada merah. Kenapa tahu ini deh ah? Oh my god. Kuping gue panas banget ini. Kayak ada yang ngomongin, biarin gue sumpahin yang ngomongin beda kaya, beda kuat beli motor.